Hello loite ho, tuni hin The Bombardment kiti film hi ana sei u hite. Jingkah khat Denmark gam a khosung khat a nungah melhoi tahtah thum hi kipah tah in aum uvin, ahung kihoulim uvin gari a ahung tou uvin ahile, hiche pettah hin achung uva British jet fighter ho khat in meithal changa hiche gari chu gojuh bangin ahin juhsah in ahin kap tan ahile, gari sunga tou ho chu vangset umtah in koimacha ana sohcha tapouvin ahi. Vanleng chedoh nung jou a chun pasal chapang Henry kiti khat ahung phei in, vanleng in akapset gari koma chun ahung in ahile, asunga tou ho chu melse tah a thiu chu amu in, hiche amu a kon chun ama jong alunggol lheh phat in, a cycle adalhan in lam ajon tan ahi. Ajing jing in Henry chu anu in hospital langa ahin pui phei tai. Ama hi hiche thilsoh amu a kon a chun alungthim alunggel ho ana kisuh tapon, lungthim chapang ahi nalai jeh chun, hiche a kon a chun ama hi ana ham thei tapon ahi. Doctor pa chun Henry damdoh nate ding tia thil ijat ham khat agon vang chun imacha ana kan tahih in, chuin Henry jong aham kigot na ahile imacha ana phatchom lou phat chun ama jong alhisoh jeng tai. Alangkhat langa Copenhagen kiti gamsunga Eva kiti numei chapang khat anu in pam langa kingasah kah ahin, khat lang lampi kal langa chun pasal khat in pasal khat chu meithal a adoi in ana kaplih in ahile, hiche akaplih pet chu Eva in amu jeh in ama jong kichat behseh jeh chun sei ding helouvin thipchan in aum in ahi. Chujouvin anu ahung in hiche lai muna kon a chun apuidoh tai. Ni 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 thum jouvin Henry le anu chu Copenhagen muna anu sopinu koma ahung lhun in ahi. Anu in asopinu koma, kachapa hi hiti ti thil atoh jeh a hi dammo a ham theilou ahitai. Hiche lai muna kona gamla tah a um a, adammo na ho hi ahung kiledoh theina dinga nang koma kaumsah ding ahi, tin ahung sei in ahi. Chujouvin Rigmor kiti numei chapang nu chun anu le asopinu kihou chu ajah jeh in Henry koma ahung in, olmo hih in, ken jong nadamdoh na dinga kakithopi ding nahi, tin asei tai. Ni ni jouvin Henry, Eva chule Rigmor chu school langa che dingin ahung kilhon phei uvin ahi. Eva le Rigmor chu class khat ahi lhon in akilhon nauva Rigmor in Henry koma, Eva hin nang thilto tobang chu ana to a, ahivanga ama hi ham thei ahi, hiche ajeh a chu nang jong naham thei tei ding ahi, tin asei tai. School ahung lhun lhun u chun van chu Henry in aven ahile, vanleng tobanga amu jeh chun akicha lheh jeng tai. Rigmor in jong Henry kichat chu ahet phat in, in a pat a akhao hin poh chu akonga akhit in, pasal mama chu hi kikicha dam, tin Eva chu anung langa kon in Henry chu ahin satsah in, Rigmor in ana kai in school chu alhung tauvin ahi. Alangkhat langa British military base a vanleng tol ni ana toh lhon a kona ahung kile lhon a commander pa kom langa jot lhon chu akimun ahi. Chuin commander pa chun Nazi official ho that dinga kisol teni chu nahi lhon lou ham, tin adong in ahi. Khat tenin jong kahi lhon e, tin ahin donbut lhon in ahile, colonel pa chun, hichu ahile, na mission lhon hi afail tai, ajeh chu khatvei nia nana kaplih lhon gari sunga tou ho chu Nazi officer ho hilouva Denmark a nungah chapang thum ahi, tia ahin sei phat chun amani jong alungnom mo lheh jeng lhon tan ahi. Ajing jing in vanleng tol a mi khat pa chu mission thah khat anei jeh u chun kihouna a achen ahi. Tu chunga mission bol diu hi ahile, Copenhagen muna Hippo headquarter hi suhset ding ti hi ahi. Hippo headquarter asuhset ding u chu ajing nikho ahin, phat chesa thilbol khel ho chu agel in ama jong akithing liu jeng in, tu chung vang suhkhel lou ding ahi atin, thil mission kigong ho chu vohhai thei ahilou jeh in Hippo headquarter suhset ding chun akigong tauvin ahi. Nilhah khat lampi a ahung nauva Teresa kiti nun khat in Hippo member Nazi sepai ho in amaho vetda ho Denmark mi ho chu avoh u amun ahi. Amanu hi nun ahi toh kilhon in oja khat jong ahi, ama student ho lah a chun Henry, Eva chule Rigmor jong chu ajaovin ahi. Chuin Nazi officer pa Frederick chu Teresa koma ahung in, Teresa in abilkol a, mi phalou nahi, tin. Chomkhat jouvin, nang hi meidil a nakigou vam deh ding ahi, ajeh chu nangin thil phalou nabol e, tin asei tai. Chupet tah in nun chombeh khat in Teresa chu ahung kaidoh tan ahi. Ajing jing in Sister Teresa in chapang ho ahil pet tah in Rigmor in, Pathen hi imu ji em, tin ahin dong in ahile, Sister Teresa chun chapang ho nuijat jat na dingin, Pathen hi imu ponte, tin asei in ahi. Pathen hi imu jongle eiho mihem ho tobang hin imu ponte. Ama hung mutmut chu second khat hijongle leiset chung hi chim jeng ding ahi tin aseiyin ahi. Hitia asei phat chun chapang ho jong anuija lheh jeng tauvin ahi. School akikhen jou jouva Sister Teresa in houin gate chu akha agon ahile Nazi officer Frederick chu ahungin, nathusei chu kalungthim a agingging jenge. Nazi officer Frederick hin hipo ajao hi dihlou ana sah thouvin ahivangin, Frederick in Nazi officer a apanmun henga ading tile apanbompi hipo officer ho chun ama hin lungthim hoilou anei e tia ama hi gotna napeh diu ahi. Chuin Frederick in Nazi officer kahi sunga kasuhkhel kabolkhel ho kingaidamna dinga Nazi ho lungthim hi Denmark government ho koma kasei ding ahi tin asei tai. Nazi officer Frederick in hiche masang chun houin sunga taona man jin nahil in tin aseiyin ahile Sister Teresa chun alungthim atohkhah jeh in Nazi officer pa chu ahin puilut in taona man ji ahil tai. Ajing jingin hipo headquarter kapkeh ding ni chu ahung lhung tan ahile mona bei numei chapang thum that teni vanleng tol teni jong chu ajaovin ahi. Chuin amaho jong hipo headquarter lang jonin ahung kipandoh tauvin ahi. Hitichun amaho jong ahung leng soso tauvin ahi. Alangkhat langa Copenhagen muna Eva in a breakfast hoisel a aneh lou jeh chun apa in naneh lou ahile nathi ding ahi tin asei tan ahi. Chuin Eva in a breakfast ana chom pon apa lunghangin table chu ahin bengin ahile Eva chu lhisoh pumpum in breakfast adalhan ahung doh tan ahi. Chujouvin school a achen school a chun amaho hi drama akithem chuh uvin ahi. Hiche pettah chun Eva in a-oi asip akimun ahi. Aman hitia akisip phat chun a-ojanu nun nu chun Henry koma Eva chu kicholsah in tin asei tai. Alangkhat langa British sepai ho le vanleng ho chun Denmark ahin pha tauvin, a commander pauvin bomb lhah ding dan ho chu aseipeh in, igalmi teuvin ihetdoh louna diuva amaho umna lang iphoh phat le radio ikihouna ho hi itha dingu ahi tin asei tai. Copenhagen ahin phauvin, vanleng tol ho jouse chun hipo headquarter hettheina ding chun vanleng khat hin bomb chu ahin lhah masat ding tin akihouvin ahi. Asei ding akihil ding ho hung kichai chai chun Copenhagen lailung ahin phoh u chun radio akihouna jouseu chu ahin that tauvin ahi. Vanleng khat in bomb ahin lhah ding tia kigot laitah u hin hiche lai lah a chun mei le dai kai jeh chun vanleng tol khat hin ima amu lou jeh chun tower khat atat kha in Sister Teresa school chu aga tat kha tan ahi. Hiche laiya school gatat kha teni chu vangset umtah in apetpet in ahinkho hun ana bei tai. Chuin vanleng tol adang ho chun Sister Teresa school a kona meikhu vom keikoi hung kitung jang chu aveuvin ahile chu hipo headquarter hiding ahi tin abomb ho chu ahin lhah pan tauvin ahi. Hitia ban neicha Sister Teresa school a bomb ahin lhah lhah u chun oja ho le school chapang ho jong chu kichatnan alo dim jeng tauvin ahi. Vangset umtah in manga mat khah lou, chule atah a thil deilou tah thilsoh chu ana soh tan ahi. Hiche school a um oja ho le chapang ho chun chedohna ding aneilou u phat chun basement kiselna lang ding, hindohna thei ding tia mun aum langa chun abon uvin ache uvin, ahivangin hiche lai sunga aum sung u chun bomb ho hung kilhah lhah jing jeh chun bomb gin ho chun chapang ho le oja ho chu akichat jeh u chun apeng jeng uvin ahi. Achainan vangset umtah in amaho loi kiselna chu bomb in ahin kha tan ahi. Hiche pettah chun hipo ho kivonna Frederick chun alehmangin Sister Teresa kimupi dingin ahungin ahile Sister Teresa panna school meikhu hen hun bomb alhah dan u chu amu tai. Hitia bomb gin ajah phat u chun Eva, Henry chule Rigmor inkote chun school lang chu ahin del uvin ahung lhai tauvin ahi. Chule vanleng tol ho jouse jong chu in lama akile kit tauvin ahi. School ahung geigei u chun school jong chu ana tal deh jengin fireman ho le ambulance ho chun akisukha ho chu akithopi tauvin ahi. Vangphat chakhat in Henry chu akisukha pon ahivangin chapang lungdong ahi nalai jeh in thilsoh ho chu aven ahile alung amodan jeng tai. Fireman pa chun, hiche lai school a kai a hingdoh ho sese hi anu apa teuvin ahet nom diu ahi, hiche jeh chun a list nalah ding ahi tin asol tai. Henry jong athu angaijin aham theilou vang chun ajih theilou nasasa in min list ho chu ahin la pan tan ahi. Ajih jou jouvin theater room a Nan oja umnu chu agape tan ahile, ama jong hichea vet chun alungdong lheh phat chun chapangpa koma chun nasimdoh ding ahi tin, Henry hi aham theilou vang chun aham thei mona sasa in minho chu ahin simdoh in jungjal in ahin simlha tai. Alangkhat langa building chimna langa chun Sister Teresa ana hingdoh in ahivangin akong lang sese bang keh ho chun ana dalpha in, chomkhat jouvin ama umna noi langa rikmol o ahin ja tai. Sister Teresa in kithopi ngaichatnan apeng jingin kithopina athum tai. Ama noi langa um rikmol chun kaumna hi twi dim ding ahitai tin asei in ahile, Sister Teresa chun ahitheina chanin nalulang chu twi kotsah louvin dadohsah in atile, rikmol chun kaumna hi thih ti ipi ti aum jeh hin ima kabol theipoi tin ahin donbut in ahi. Class ana lah lai uva Sister Teresa in Pathen hi amut teng leiset hi chim ding ahi ati bang chun rikmol in jong hitia hi, tua hi Pathen imu ham tin a-ojanu koma chun ahin seiyin, chomkhat jouvin a-o chu ana kija tapon ahi. Chuin Sister Teresa in jong kithopina thumin apeng peng jeng tan ahi. Rikmol pa in achanu aholna a Sister Teresa o ahin jauvin, Frederick chu Sister Teresa huhdoh dingin ahin sol tauvin ahi. Frederick ahung lut in ahile twi tampi amu phat in ajopdohna dingin pipe lentah khat ala in twi ajop jou jou chun ahung thah lut kit in ahile Sister Teresa chu amu in, Sister Teresa maiso chu ana kikhel in ahi. Chuin twi lah a chu aven, rikmol chu akouvin ahile ahin donbut lou phat chun Sister Teresa chun apohnat behseh jeh in ama jong twi lah a kichom lut in athi tan ahi. Theater langa Eva pa in nei ngaidam in ti hi vel ni vel thum asei in ahi. Ajeh chu achanu school a ache masanga breakfast neh lou jeh a ani pho chu ageldoh jeh ahi. Eva nu jong sei ding helouvin kungbul bangin akitungin pam langa ahung doh in ahile, Henry toh kitoh in Eva chungchang thu nahet lou ham tin asei in ahile, Henry in nachanu Eva chu in lama ache tai tin, anu jong chu kinem pumpum kinem lou pumpum in in langa ahungin, ahung lhai pet chun lampi a Pathen koma kachanu hi nakimuto sah teitei in damin koi in tin in ahung lhun in ahile, achanu chun jingkal a breakfast neh lou chu ana ne in ahi. British te in school bomb ahin lhah dan nauva chun vangset umtah in mi 99 hinkho ana bei in ahi. Tunia isei u thusim chu hichan hin ana kichai tan ahi. Tunia isei u hi World War II laiya thilsoh ahin, thilsoh tahtah ahi. Hiche thusim isei sung uva hi seikhel seival aum ahile kingaidam u hite. Thusim hi nangainom ahile like, subscribe, share and comment ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.